alhamdulillah hirabbal alamina wa shallallahu al'arun suluhu alkarimi alihittonyibi na tarihin balatuntula baki saunin nemo da la kila yi ya nin aladdina bayan alo? o kola nin ebe beni ba marishi ta alakasha tobe min ke kan kila la kowato alonkowa bi mankuto tandiyo kan kila yi maya la كلي و كلي نيا لاموي اكاميرا كو ولو بربي نين ايا فلو اكو محمد الاهدى مقالا وحجه مبين الهدى للسالكين محجه محجه واصدق من يمشي على الارض لهجه به ختم السلك النبي اي له القرب من دون الورى وَلَهُ الحب اكو محمد محمد دي الاحدى مقالة قال اتلكم كندته وَهُجَّهُ على دليل الفن كندته كتم دليل البيت مبين الهدى

a tila la kummo tilinta moo fɛn wo fɛn kataama bankolni kan bihi nin kiilaa nyiimaa la ku tima sil ku nabi iyyu ina ta ti mandiroke an nabiya mola an nabiya maya juloginna baahjatann kanyinyandi nin ati kiilaa nyiimaa la la hul kurumin duu niluwaara. mansatarla ya ta kila yi ma da ta kasu suti a ati ala lakatan bi dafin be shi famu la wala hulhubu an dun masatarla la fanan bi a ta kila yi male wato bini ba mari ri yi tandi na jan muhammad mu kilan ma da muhammad al-adha da makwala a moti ahda da makola min kala, kala kumaole tilinta beteata wa hujja andung ala dalilo be dalilo bi kandari moti annabi yon molomin nata ka bankin diro ke yi nirlali silo la ka shilo kando shiloka ya tandi a talon mata kawai tandi a talon moti mobeto ya yarin wati kumaola mominta maya silo. miyalon <mimitation> kusuranyi ma la ya timmandi nin a muhammad da sallallahu alaihi wa Ali. wato manzatar la ya ya nyoya min ke kila yi ma la ka sutu ya di a fahimla wani tambita ya minke dafe be la an dunai kano min fanon kirkiri kila yi ma wani warata kano la ya min kirkiri dafe muhammadun.

أتلوم موبي تلين دموت من تامت على الأرض لهجة بانكو كان كما كان كما لكارولا تلا كما تلين تابيتي به ختم السلك النبي إيو النبي يوم يا سلو أسلو سلاتو يا تمن دي بحجة ننكي لن يمال نيناكا يا تمن دي كو ننكي لن يمال له القرب من دون الوراء ستي <applause> بكتا ألا كان وبا تل كتا بدافع ومي بلا وله الحب أن كانو فنان بلورين أتكيلاني مالي ألا من لا كانو كونو ينفا كانو كونو اي ولندي أكالو كونو البعد ما سيد علي جانم بالي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته